Бу каток аһан үлэлэтэ сылдьабын. Дьиҥинэн аспытым 17 сыл буолла. 2007 сыллаахтан аһан бу оҕолор хатааһылыылларыгар, салгын сииллэригэр аһан онно үлэлэтэ сылдьабын. Бу дьиҥинэн каток аһыллыбыта диэн оҕолор сибиэһэй салгынынан тыыналларыгар, эргэхсийэллэригэр, дьиэттэн-уоттан тахсан оонньуулларыгар, дьиэҕэ олорбокко эрэ Хананан аспытым. Куонда кириэстэн хаҕалааммын Нэлэгэр, Сыкыты күөллэригэр үллээммин бу манна базаланан кэлэн олоробун. Улуус баһылыга Юрий Иннокентьевич Слепцов, управление спорта Элли Баатыртан корт аҕалан турарбыттара уонна манна миигин үллээ диэн ыҥыран ылан бу билиҥээҥҥи да үлэлии сылдьабын. Манна дьиҥинэн основное уу кутуллар. Ол онно уу кутулларыгар улуус администрацията уонна село администрацията көмөлөһөннөр бодобуостарынан уу куттарабыт уонна уу кутан бараммыт үллэтэр буоллахпыт дии. Оттон главное уу кутуута буолбатах. Уу куттун даҕаны каток буолан хаалбат. Ол кэнтэн дьэ үлэтэ саҕаланар. Хас сырыы аайы үлэбит саҕаланыаҕыттан көннөрөн, абырахтаан уонна эбии уу ыстаран куттарабыт. Ол уу ыстарабытыгар Собакин Петр Иванович кыра бодоуһунан кэлэн көмө курдук кутааччы. Уонна билигин бэйэбит уйунаммыт куттарабыт, ыстараммыт. Бириэмэттэн оттон мууспут алланнаҕына аайы кэлэн куттаран эбэн иһэбит. Ото эппэтэххэ манна чарааһан хаалар уонна алланыыта элбэх буолар. Уонна бу сарсыарда аайы кэлэн ыраастыыбыт. Оҕолор кэлиэхтэринэ абырахтыыбыт уонна дьэ оҕолор кэллэхтэринэ киллэртээн иһэбит. Там манна основной туох хоккейнай күрэх буолааччы манна үстэ күрэх буолла улууснай. Онно бу улуус нэһилиэктэриттэн уонтан тахса хамаанда кэлэн күөн көрсөөччү. Онно үксүлэрэ хатаабат да дьоннор, хатыыр да дьоннор бары кэлэннэр кытталлар нэһилиэктэрин туһугар. Уонна урукку хоккеистар игин бааллар. Ол хоккеистар көҕүлээһиннэринэн бу хоккей тэриллэр буоллаҕа дии. Уонна основной хоккей хоккеистар бу Нам селотуттан, Хамаҕаттаттан уонна Үөдэйтэн бааллар. Холобура, республиканскайга кыттар уолаттар. Оттон билигин сорохторо көрдөн сааһыран арыы тохтоотулар быһыылаах. Эдэрдэри кутуйа сатыыбыт. Таах спокойно хоккейдыыллар. Кыралар даҕаны бааллар, бэһис-алтыс кылаастар эмиэ бааллар. Ол онтон улахаттар тохсус, ахсыс кылаастар кэлэн оонньооччулар. Улахан кылаастар бэримэлэрэ суох уже. Та манна кыра оҕо эрдэхтэриттэн хаҕалаабыт оҕолор түргэнник үөрэнэллэр уонна кинилэр бу атахтара турдулар даҕаны манна иһин кэлэ турааччылар. Уонна ол каникул хаҕана сыырбытын оҥоро сылдьабыт, сыырбытын ледянканан уонна ватрушканан түһэр гына. Ону билигин өссө тупсараммыт, халытаммыт, уу халытаммыт өссө үчүгэй гына оҥоруохтаахпыт. Уонна оҕолор кэлэн сынньаналларыгар үчүгэй. Өрөбүллэргэ төрөппүттэрин кытта кэлээччилэр оҕолор. Манна иһин элбэх оҕо мустааччы. Уонна уулуссаны кэрийбэккэлэр игин манна үксүн манна бириэмэлэрин атаараллар оҕолор. Уонна бииринэн угольниктар бааллар. Онно СВО-ҕа сылдьар төрөппүттэр, убайдар баар буоллахтарына ол оҕолорун игин босхо киллэрэбит. Оттон многодетнайдар игин диэн эмиэ уйгуоталаахтар, онно сыанатын аҥарын төлүүллэр. Уонна приюттан игин кэлэр оҕолорго эмиэ босхо биир чааска. Чэһинник хин ульгуоталаахпыт.